non ke HAMREN damit bom lo don malitum nilitum cho aprang prang handi non si towar ta ke milo aprang ke black topping a towar anta wi to don malitum sita me non mang ke black topping a towar lo non nilitum damit bom ke cho direct HAMREN ke dama towar lo don malitum la ke non nilitum damit bom lo towar shooting sit non nilitum damit bom la Anglong ari risi nilitum ke dam nang lo don malitum cho towar keg o don malitum non Anglong ari risi nilitum dam lok lo don malitum oh la hai ke Anglong lo ke cho robor bagan na dok pigan don malitum jo HAMREN lom ke o la hai ke robor bagan lo ke apene hidita me step yat don malitum lapu HAMREN na thu ke hidita step yat don malitum pamu nilitum ke wanga towar oh la ke towar da si charik plot lo jo don malitum yo Anglong ari risi dam nang ma towar da si charik plot yo don malitum non ke nilitum HAMREN town kele pujo don malitum welcome to HAMREN town non malam so pilotin nilitum HAMREN town kele pola la pulo jo non nilitum bedam nang cik lahan lo towar ke ya HAMREN town an kepali dam jia towar lo don malitum lahan lo jo non nilitum dak pendam ik pujo Kardom welcome to HAMREN town lapuhan lo don malitum towar ke koson lo don malitum HAMREN a view ke lang make sen ma don malitum non nilitum dak pendam ik pujo direct HAMREN town an pali damit pin po dan malitum deha
HAMREN town le da prang po don marli tumjo. Non malom so pilote ke le po HAMREN town ke. Lake HAMREN long police point lo jo don marli town. Ladakta police point lo jo dan malitum HAMREN long police point lo jo dan malitum. No nilitum HAMREN long new market long an nang liat lo jo dan malitum. Lahan lo HAMREN long new market lo dan malitum. Don malitum non bang ke nilitum dak HAMREN new market long anang liat lo jo. Nilitum dak HAMREN new market long mensian cup onjipo. Las hotel long mensian cup onjipo ya. Nilitum don malitum. Don malitum non bang ke jotang depen lom so usang ni Presbyterian Mission School HAMREN la sodung sidolo ni tum jotang depen lom so usang no jo don malitum non ke nilitum dak circuit house long an hangle lo jo dak bangke viewpoint lo jo HAMREN long viewpoint lo don malitum ni da thak pen nang litum mana paklai po HAMREN na viewpoint na paklai po nang litum ha Hon milan do umat church ay pilnajo don marlitum nonili new market na paklai po de ha dak pen view pen ola ke new market lo jo don marlitum HAMREN long new market lo lahan na HAMREN long view lo don marlitum jo non ke nilitum la circuit house long pen abiar sonic bom lo don marlitum arleng lok lo jolo pur kecil lo ponang lok ya lo don marlitum non la circuit house pen mangke kecil lo pon lok lo ya don marlitum Anglong risi malitum non bang kio dak HAMREN ahichi nang cuy nilitum ala ke HAMREN ahichi lo jo oke Ani yang samlar sih non bangke dak ni te hem penetam